muy buenas tardes, mi nombre es Yamile. Yo en este día les quiero enseñar a preparar, y más que preparar, vamos a emplatar un sándwich de pollo. Para esto vamos a necesitar pan tajado. El pan que utilizamos acá es pan integral. Para esto vamos a utilizar un poquito de salsa de ajo. Acá tenemos ya el pollo preparado, ya está calientito en una salsa de cebolla con maicitos. Acá tenemos el queso, acá tenemos el guacamole, acá tenemos los pepinos que ya están caramelizados, acá tenemos la lechuga y el tomate. Todos estos productos ya están desinfectados y ya vamos a proceder a emplatar. Vamos a colocar el queso por acá. Siempre lo utilizamos con los pancitos ya calientitos. Vamos a utilizar ya con toda confianza porque ya todos estos productos que vamos utilizando ya están bien lavados, donde se les ha hecho el proceso de desinfección. Vamos a utilizar 2 tajaditas de tomate. Tenemos nuestra lechuga, los 2 tajaditas de tomate. Vamos a utilizar 3 tajaditas de pepino. Vamos a utilizar media cucharadita de guacamole porque nuestras sándwiches, las hamburguesas de acá no utilizamos más salsa, solo utilizamos esto. Y le vamos a agregar una cucharada de pollo. Este es el sándwich de Ecotienda. También en esta tarde vamos a hacer una mayonesa artesanal de romero. Para esto vamos a utilizar los siguientes ingredientes. Vamos a utilizar 1 litro de aceite. Este litro de aceite es para hacer 1 litro de mayonesa. Vamos a utilizar una cabecita de ajo. Vamos a utilizar el zumo de medio limón. Vamos a utilizar un huevo. Vamos a utilizar una ramita de romero. Vamos a utilizar una pequeña cantidad de sal y una pequeña cantidad de azúcar. Bueno, vamos a iniciar con el zumo de limón, en la cabeza de ajo, el huevo y la pizca de sal y la pizca de azúcar. Empezamos a licuarlo muy suave, aunque esta licuadora es un poquito de muy buena velocidad, pero vamos a ver cómo nos va. Después de tenerla un ratico licuando, debemos de empezar a licuar mucho más suave para iniciar el aceite. El aceite debe caer totalmente en un hilito, no debe ser rápido. Como vamos a hacer una pequeña cantidad solo para una degustación y demostración de cómo se prepara, ya voy a empezar a agregar el romero. Si la persona que la va a utilizar no gusta del romero, puede utilizar pimentón, puede utilizar cilantro, puede utilizar lo que quiera. Pero esta es la base principal de la mayonesa que se prepara. Preparación de la mayonesa que preparamos acá en la Ecotienda. Es una mayonesa muy rica, deliciosa, no necesita refrigeración, se puede durar 10 días fuera de una nevera. Se sirve con chip de plátano, con chip de arracacha
con lo que usted quiere.